ʻĒmeni. ʻAneefiafi, naʻa ku talanoa ai ʻi he ongoongolelei. Pea ʻoku ou ke hanga ʻo fakatokangaʻi lelei ne u lave kiate kitautolu ʻaneefiafi ko e ongoongolelei, ʻoku ʻikai ko ha foʻi palani ia pea mo ha foʻi fokotuʻutuʻu naʻe toki fai pē makatuʻunga ʻi he angahala. Koeʻuhi ʻoku talamai kiate kitautolu he tohi ʻa Fakahā pea mo e vahe hono 13 pea mo e veesi hono 8, ko e Lami naʻe tāmateʻi ia ʻo teʻeki ai ke tanupou ʻa māmani ia. ʻA ia ʻoku ne fakahoʻata mai kiate kitautolu e foʻi fakakaukau ko eni ʻe kāinga. Ko e ongoongolelei pē ʻoku ʻiloa ko e kosipeli, naʻe ʻuluaki palani pē ia ʻoku teʻeki fakatupu he ʻOtua ia ʻa e ʻunivēsi ko eni. Sai, ʻikai ngata pē heʻene hanga ʻo palaniʻi, ka naʻa ne palōmesi ia kia ʻIvi pea mo ʻĀtama he tohi ko ena ʻa Sēnesi. Pea mo e vahe ko ē ʻa hono 3 pea mo e veesi hono 15. Palōmesi pea mei ai kia ʻĀtama he vahe ko ena hono 12 ʻo Sēnesi pea mo e veesi ʻuluaki ki he 4. Palōmesi kia ʻAisake, palōmesi kia Sēkope, palōmesi ki he fānau ʻa ʻIsileli. Fakafounga ʻi he ouau ko eni ʻo e tāpanekale. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e haʻu ko ē ki he fuakava foʻou, tohi ʻa Kalētia, hifo leva ʻa Kalaisi ʻo fakakakato e foʻi palōmesi ko ia. Pea naʻa tau ngāueʻaki e tohi ko eni ʻa ʻuluaki Kolinitō ʻaneefiafi, vahe 15, veesi ʻuluaki ki he 4, mo e tohi ʻa Loma, vahe ʻuluaki. Pea ne talamai kiate kitautolu ko e ongoongolelei, ko e pekia, ko e telio, pea mo e toetuʻu, pea mo e hāʻele hake ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu ʻaneefiafi, ʻetau talanoa, pea tau sio ai ki he mahuʻinga ko eni ʻo e ongoongolelei, pea mo e tāpuaki ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ko e kiʻi toʻotoʻo meʻa lalahi pē ʻo e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻaneefiafi. Pea ke hanga ʻo fakatokangaʻi ange, ko e ongoongolelei, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, free gift by His grace. Meʻaʻofa kiate kitautolu ka naʻe mole ai ʻa ʻene moʻui. Pea ke vakai mai kāinga ki he lelei ko ē naʻa tau talanoa fakaikiiki ki ai ʻaneefiafi. Ko e tangata ko ē ʻoku ne hanga ʻo tali e ongoongolelei fakafounga ʻi heʻene tui, talamai ʻe Loma vahe 3 veesi 24 kiate kitautolu, kuo fakatonuhiaʻi ia. Talamai kiate kitautolu, ʻe tohi ko ena ʻa Loma vahe 3 veesi 25, kuo fakamolemole ʻene angahala. Haʻu pea mei ai ki he tohi ko ena ʻa Loma vahe 3 veesi 31, ko ia kuo fakatonuhiaʻi ʻe he ʻOtua, ʻoku ne fakatuʻumaʻu ʻe ia ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Veesi hono ʻuluaki ʻo e vahe hono 5, talamai ʻoku melino ia pea mo e ʻOtua. Vahe hono 5 ai pē, veesi hono 2, talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻapaʻapangofua ia ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Veesi hono 2, talamai kiate kitautolu, hū atu he ʻamanaki lelei ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Veesi hono 7, fakamolemole, fika 7, veesi ko hono 16 ʻo e vahe 5, talamai kiate kitautolu, fakatonuhiaʻi ia mei he ngaahi angahala lahi. Talamai leva kiate kitautolu he veesi hono 17 ʻo e vahe 5 pē, ʻe pule fakataha ia pea mo Kalaisi. Ka ko e kiʻi fakakaukau nounou pē ia naʻa ku hanga ʻo ʻoatu ʻe kāinga. Lahi ʻaupito, ʻaupito e ngaahi lelei ia ʻoku ʻinasi e tangata pea mo e fefine, ʻa ia ʻoku ne tali ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia naʻe talaange ai ʻe Sīsū, folofola ia ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga. Tohi ʻa Maʻake vahe 16 pea mo e veesi hono 15 pea mo e veesi hono 16. Kou laveʻi pē mou kamata ke tulemohe. Fēfē ka tau kiʻi lau fakataha ē, tau kiʻi lau fakataha mai ē. Ua, tolu. Kiʻi fakatokangaʻi e fakalea. Pea pehē ia kiate kinautolu, mou ʻalu ki māmani kotoa pē ʻo malangaʻaki ʻa e hā? Ongoongolelei. Koeʻuhi ko e ngaahi lelei ko ē ʻoku ʻinasi e tangata. ʻAlu ki māmani kotoa pē ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he kakai fuli pē. Veesi hono 16. Ko ia ia ʻe tui mo papitaiso ʻe hā ia? Ko e fehuʻi ʻa e pongipongi, ʻa e efiafi ni ʻoku pehē hono fakalea. ʻA e meʻa ʻoku toe kau ai e papitaiso ai. ʻA e meʻa ʻoku toe kau ai e papitaiso ai. Ko ia ʻe tui pea mo papitaiso ʻe moʻui ia. ʻA e meʻa ʻoku toe fakahū mai ai ʻe Kalaisi e foʻi lea ko e papitaiso ki ai. ʻOku mālie ia, ʻi he tohi ko ena ʻa 1 Kolinitō pea mo e vahe hono 12 pea mo e veesi hono 13 pea hono fakalea. He kuo tau hā? Papitaiso kotoa pē ʻi he laumālie pē taha. Kiʻi hanga fakatokangaʻi ange, heʻikai ke u toe lau kotoa e veesi, meʻa pē ko ē ki he lao. Ka ko e meʻa eni ke hanga fakatokangaʻi ʻe kāinga. Ko e kau faifekau, ʻoku nau fakahoko ʻenautolu e ouau ko ē ʻa e foʻi ngāue ʻo e papitaiso. Huafa Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fatongia ia e faifekau, ko hono fakahoko e foʻi ouau pe ko e foʻi ngāue. Ka ko hono moʻoni ʻo e papitaiso, ko hai ʻoku ne hanga fai e papitaiso? He lave ʻa Paula. Kiʻi fakatokangaʻi ange ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Fai ʻe mautolu e foʻi ouau pea mo e ngāue, ke mou mamata mai ki ai, ka ko e ouau mo e moʻoni e papitaiso, ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Mou ʻalu ki māmani, ʻo malangaʻi e ongoongolelei ki he kakai fulipē. Pea ko ia ʻe tui, ʻe papitaiso ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hanga fakatokangaʻi mahuʻinga ʻo e papitaiso, kāinga. Koeʻuhi kuo kamata ke fakafehuʻia ʻuhinga ia ʻoku tau papitaiso ai. Ka ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa Kalaisi, ke mou papitaiso ʻaki e vai, ko e foʻi ngāue ia. Ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni te ne papitaiso ia e tangata ʻoku tui ʻi he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. Pea ko e meʻa ia te tau kiʻi lavelave ai ʻi he efiafi ni, kāinga, te u kiʻi toʻotoʻo meʻa lalahi pē. Ka te u ngāueʻaki e tohi ko ena ʻa Loma pea mo e vahe ko ē hono 6, pea mo e veesi ko ē hono 3 ki he veesi hono 7, ʻa ē ʻoku ke meʻa mai ki ai ki he lā, te tau toʻotoʻo foʻi veesi pē, ē? Vakai mai ki he veesi hono 3. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Sīsū Kalaisi, naʻa tau papitaiso kotoa pē ki heʻene hā? Ki heʻene pekia. Kiʻi fakatokangaʻi ange kupuʻi lea ʻuluaki, ʻikai ʻoku mou ʻilo, ʻa ia ʻoku hangehangē ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi. Pea ʻoku moʻoni pē ʻaposetolo ko Paula ia, kāinga. Koeʻuhi ko e lahi taha ʻetau kau papitaiso, naʻe papi ki he hā? ʻO, naʻe papi ki he Siasi ʻAhofitu, ʻo, naʻe papi ki he Siasi Uēsiliana, ʻo, naʻe papi ki he Siasi Māmonga. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi mai. Tala mai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko e taimi ko ē ʻoku tau papitaiso ai, ʻoku tau papitaiso kia hai? Tau papitaiso kia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau papitaiso tautolu ki he Siasi ʻAhofitu, kāinga. Ko hoʻo papitaiso, ʻe kāinga, ko hoʻo papitaiso kia Kalaisi. Papitaiso koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kia Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, tala mai kiate kitautolu, kāinga, kiʻi fakatokangaʻi ange e fehuʻi ko ē ʻoku ʻoatu ena. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai ʻe Kalaisi ke tau papitaiso kia Kalaisi? Ngāueʻaki ʻe he tohi ʻa Kalētia vahe 3 veesi 27. He ko kinautolu kotoa pē kuo papitaiso kia Kalaisi, kuo mou ʻai ʻa hai? Kuo mou ʻai ʻa Kalaisi ki loto ki he moʻui. ʻOku ou kiʻi mālie ia, mahalo ko e kiʻi paaki ko e taulua mahalo, kuo mou fakakofu ʻaki ʻe moutolu kimoutolu ʻa Kalaisi. Mālie e tala fakatātā naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he tohi ʻa Mātiu, vahe ko ia hono 22, fekauʻaki pea mo e kātoanga taʻane. Mou meʻa talanoa, ʻikai ke u toe hanga ʻo fakalautelau. Ko e taimi ko ē naʻe fekau ai ʻe Sīsū, ʻe he ʻeiki taʻane ʻenau kau talafekau ke nau ō ʻo fakaafeʻi mai, ʻo ʻoatu foki e kakai ko ē naʻe fai ki ai e fakaafeʻi, nau moʻua kinautolu. Pea folofola leva e ʻeiki taʻane ke mou ʻalu ʻo tuʻu he mangaʻi hala ʻo fakaafeʻi e kakai kotoa pē. ʻIo, pea ko e veesi 10 ʻoku mālie. Te mou hanga ʻo fakaafeʻi e kakai lelei kotoa pē, pea mo e kakai hā? Kakai ʻoku fai kovi kotoa pē. The goodies and the baddies in my tent. Fakaafeʻi e taha kotoa pē te mou fetaulaki pea mo ia, ʻa e lelei pea mo e kovi, fakaafeʻi ki he kātoanga. Pea ko eni ʻoku mālie ai he talatulu fakaholo ko ē ʻa e kau Siu. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e kau fakaafe ko ē ki he fakaafe, ko e tangata, ko e ʻeiki ko ē ʻo e taʻane, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana e foha ko ē ʻoku taʻane, ʻoku ne hanga leva ia ʻo ʻoatu e ngaahi kofu. Pea ko e ngaahi kofu ko eni ko e kofu tatau kotoa pē. Pea fekau leva e kau fakaafe ke nau hanga ʻo tui. Ko e kiʻi fakakaukau eni ʻoku ou fie hanga ʻo vahevahe mo kimoutolu. ʻOku ou faʻa sio ʻi Tonga ni, ʻoku ou faʻa sio ʻi muli ai. ʻA e taimi ko ē ʻoku aʻu mai e fānau ako ko ē ki he ako. ʻIo? Pea kuo pau pē ke nau tui hā? Nau tui e teunga ako, ʻikai ko ia? Pea ko e taimi ʻoku nau tui ai e teunga ako, kāinga, heʻikai te ke lava koe ʻo fakafaikehekeheʻi, ko e kiʻi taʻahine ko ē ʻoku haʻu mei he fāmili tuʻumālie, ko e kiʻi taʻahine ko ē ʻoku haʻu mei he fāmili masiva. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku nau tui pē teunga hā? Nau tui pē teunga tatau pē. Ko e hanga fakatokangaʻi ange e foʻi fakakaukau, kāinga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tā tali ʻa Kalaisi ʻe kāinga, ʻoku fakatui ʻiate kitautolu e hā? ʻA e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi. Ko e kapau te hanga fakatokangaʻi mai ki diagram ko ena, ne u ʻosi lave ki ai kimuʻa. Loto puha, ʻoku ʻi ai e fekau ʻe 10 ai. ʻIkai ngata pē he fekau ʻe 10, ka ʻoku ʻi ai e original tithe ko ē naʻe ʻave kia ʻImi mo ʻĀtama. Pea ʻoua naʻa tala mai ha taha ia, kuo ne lava tauhi ongo fono ko ē ua ko ē. ʻIkai ʻaupito. Ka ko e taimi ko ē ʻoku hū mai ai e taulaʻeiki lahi pea mo e toto e lami, ʻo afuhi ʻa e nofoʻanga ʻaloʻofa pe ko e mercy seat ʻi ʻolunga hē, kuo ne hanga leva ia ʻo kofu koe hē, ko e tangata maumau lao. Pea ko e ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻafio ia ʻiate koe, ko e māʻoniʻoni. He kuo fakakofu ʻaki koe ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻe kāinga. Papitaiso koe kia Kalaisi, tala mai ʻe Kalētia vahe 3 27, he ko kimoutolu kotoa pē kuo papitaiso kia Kalaisi, kuo mou teunga ʻaki ʻa Kalaisi. ʻEne māʻoniʻoni. ʻA ia ko e papitaiso ʻe kāinga, ko ʻete hanga ia ʻo fakahā ki tuʻa, ko ʻete taha pea mo Kalaisi. Ko ʻete hanga ia ʻo fakahā ki tuʻa ʻe kāinga, ko ʻete tali hono papitaiso kita ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kia Kalaisi. Mālie ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ʻe kāinga. Veesi hono 4, mou kātaki ke lau mai eni ē, tau fetongitongi pē ke mou ʻā mai. Ua, tolu. Kiʻi fanongo ki he fakakaukau. Tala mai kiate kitautolu he veesi ke hanga fakatokangaʻi. Ko hai ʻoku tanu? Ko hai ʻoku tanu? Kalaisi ʻoku tanu? ʻIkai. ʻOku tau tanu fakataha pea mo Kalaisi ʻi he vai ʻo e papitaiso. Ko e papitaiso ʻe kāinga ko hoʻo fakahā ia ki tuʻa, fakahā ia ki he siasi, fakahā ia ki he ʻOtua, ʻoku ke tanu fakataha pea mo Kalaisi ʻi heʻene mate. ʻOku ke ʻia Kalaisi, pea kapau naʻe ʻalu ʻa Kalaisi ki Kalevale, pea kapau naʻe ʻalu ʻa Kalaisi ki fonualoto, naʻa ku kau fakataha pea mo ia ʻi he ʻalu ko ia. Mou faʻa lele atu fakatau tohi. Mahalo meimei taʻu ʻe ua ʻeku fakatau tohi ko eni ʻi Nuʻusila ki he tohi ko ē ʻa e siasi. Pea kiʻi faʻa mālie ʻaupito ʻa e kau Mosilemi, ko e kakai ʻoku kiʻi mohu fakakaukau he taimi ni, ē. Ko e taimi te vahevahe pea mo ia ʻi he ongoongolelei. Nau kiʻi faʻa fehuʻi mai fehuʻi ko eni. Mahalo nau kiʻi feinga nau teuteu pea nau taha ngaahi fehuʻi ke nau fehuʻi ʻaki kimautolu kau Kalisitiane. Naʻa ne fehuʻi mai, tokolahi pē kau Mosilemi ʻoku fetaulaki mo ia, vahevahe mo ia pea nau fehuʻi mai eni. Ko e hā e mahuʻinga kiate koe e pekia ʻa Kalaisi? Pea ko ʻeku angahala. ʻA ia naʻe pekia ʻa Kalaisi ko hoʻo angahala? Pea ʻio. Kalaisi ko e māʻoniʻoni, pekia ki hoʻo angahala? Pea ʻio. Pea tala mai ange ha fonua ʻi māmani ʻoku nau tali e foʻi lao ko ia. Ke pekia ha māʻoniʻoni makatuʻunga ko e angahala. Naʻa mo e folofola pea mo e lao ʻa e ʻOtua ʻoku tapu ia. Pea ne ʻomai ē, ko e ʻuhinga ʻoku ou maʻu e foʻi veesi ko ē. Tohi ʻa ʻIsikeli, vahe 18 veesi 20. Folofola ʻa e ʻOtua ka ko e toʻo mai ē mei he tohi ʻa Teutalōnome vahe 24. Ko e anga toʻo mai mei ai. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻe mate ko e tangata ko ē ʻoku angahala ko ia pē hā? Ko ia pē mate. ʻOku ʻikai ngofua ʻi he fono ʻa e ʻOtua ke mate ha māʻoniʻoni ia koeʻuhi ko e angahala. Pea ʻoku ʻikai ngofua he fono ʻa e ʻOtua ke māʻoniʻoni ha angahala makatuʻunga he māʻoniʻoni tangata ko ē. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku lave ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula kāinga. ʻOku tau ʻia Kalaisi. Pea koeʻuhi ko ʻetau ʻia Kalaisi ʻe kāinga, ʻoku malava leva kiate kitautolu ke tau ʻalu fakataha pea mo Kalaisi ki faʻitoka. Tohi ʻuluaki Kolinitō, ʻikai ke u maʻu ki he vahe, ka mahalo pē ko e vahe ʻuluaki ʻoku ne pehē ai, fakapālangi ia. He was made to sin. Naʻe ngaohi ʻa Kalaisi ke angahala. Koeʻuhi kae malava ke qualify ki Kalevale. ʻOku ʻikai ngofua he fono ʻa e ʻOtua ke ʻave ha tangata māʻoniʻoni ʻo tuku ki he kolosi. Ko hono ʻuhinga ia naʻe ngaohi ai he fakapālangi, he was made to sin, ke ne hanga ʻo ʻomai kātoa kitautolu kiate ia, pea ʻalu mo kitautolu kotoa pē ki Kalevale. Pea ko e taimi ʻoku ke fou ai he vai ʻo e papitaiso ʻe kāinga, ko e fakahā ia ki māmani, kuo ke tali ke ke ʻalu fakataha pea mo Kalaisi ki he kolosi. Mālie lahi e fakakaukau. Pea kapau kuo toe tuʻu ʻa Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku mālie ʻeku ako, ʻoku kiʻi sio ki heʻeku kiʻi malanga kāinga pea u haʻu ki he konga ko eni. Pea u kiʻi ongoʻi, ʻoku ongoʻi kiate au e fiefia ho loto, pea u kiʻi taʻofi e malanga, kau kiʻi tūʻulutui ʻo lotu, pea u fakamālō kiate ia ʻi he meʻa ko eni. Taimi ko ē naʻe toe tuʻu ai, naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo liʻaki au ʻi fonualoto, ke u nofo ai pē ai. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e taimi ko ē naʻe toe tuʻu ai, naʻa ma toe tuʻu fakataha pea mo ia ʻi he moʻui foʻou. Ko ʻeku ʻalu ko ē ki loto ki he vai ʻo e papitaiso, ko e public confession ia, naʻa ku ʻalu fakataha pea mo Kalaisi ki fonualoto. Ko e taimi ko ē ʻoku hanga ʻe he faifekau ʻo fokotuʻu hake au, ko ʻeku fakamoʻoni ia, kuo u toe tuʻu mai pea mo Kalaisi ʻi he moʻui ia ʻoku foʻou. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. ʻOku ou tui ko e fakatātā pē ena ne u lave ki ai ʻi he efiafi. Talamai kiate kitautolu, ka ko e meʻa ʻi he ʻOtua, ʻoku mou ʻia Kalaisi ai. Ko ʻetau poto, koeʻuhi ko ʻetau ʻia Kalaisi. Ko ʻetau tonuhia, koeʻuhi ko ʻetau ʻia Kalaisi. Ko ʻetau māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻetau ʻia Kalaisi. Meʻa kotoa pē ʻe kāinga ʻoku tau lelei, ʻoku makatuʻunga ia he ongoongolelei ʻe kāinga. Pea naʻa ku ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni he efiafi. Talamai ʻe he tohi ʻa Hepelū, pea mo e vahe hono 7 veesi 9 ki he 10, ko Līvai naʻe totongi vahehongofulu ia kia Melekiseteki. Ka kapau te tau ʻalu ki he tohi ʻa Sēnesi, naʻe haʻu ʻa totongi vahehongofulu ʻa Līvai, teʻeki ke sio ʻa Līvai ia Melekiseteki, teʻeki ke sio ʻene tamai ko Sēkope ia Melekiseteki, teʻeki ke sio ʻene kui ko ʻAisake ia Melekiseteki. Ka naʻe anga fēfē? Talamai ʻe he Tohi Tapu, naʻe totongi vahehongofulu ʻa Līvai kia Melekiseteki, ʻo hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko ena ʻoku highlight, he naʻe ʻia ʻĒpalahame ʻa Līvai. Ko e foʻi fakakaukau pē. Ko e tangata ʻoku ne tali ʻa Kalaisi ki loto he moʻui ʻoku ʻia Kalaisi ʻe kāinga, ongoongolelei ia. Ko e tangata ʻoku ne tali ke pekia fakataha pea mo Kalaisi, pea toe tuʻu fakataha pea mo Kalaisi. Veesi hono 5. He kapau kuo tau tō, grafting ia. Grafting, ko hono toʻo mai e ongo kiʻi foʻi vaʻakau ʻe ua, fakapipiki, pea tō ia. Pea kapau kuo tau tō fakataha pea mo Kalaisi ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, kuo guarantee ke ke toe tuʻu koe ʻe kāinga. Kapau kuo ke fakapapauʻi ho loto ke ke ʻia Kalaisi heʻene pekia, kuo palōmesi mai ʻOtua te ke toe tuʻu ai. He kuo toe tuʻu ia. Ko ʻeku ʻalu ki he loto vai ʻo e papitaiso kāinga, ko ʻeku fakahā ia ki he kakai, ko ʻeku fakahā ia he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa ʻeku tali ke u pekia ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Pea kapau kuo u tali e pekia ko ia, heʻikai malava ʻe he mafai pea mo e mālohi ʻo mate ke ne taʻofi au ʻi faʻitoka. Mālie ʻaupito ʻaupito, tohi ʻa 2 Tīmote, vahe 2, veesi hono 11, ko e tohi pē ia ʻoku ngāueʻaki, poupou ki ai, ko e talamoʻoni eni, he kapau kuo tau mate mo ia, te tau toe hā? Moʻui foki pea mo ia. Kapau, if, kapau te tau mate pea mo ia, kuo pau ē ke tau toe tuʻu pea mo ia. Tau mei ʻosi, veesi hono 6, ʻoku ʻikai pulia, ko hotau motuʻa tangata, ko hotau natula tangata, natula ko ē naʻe puleʻi ʻe he angahala ʻe kāinga. Naʻe tuki faʻo fakataha ia pea mo hai? Tuki faʻo fakataha ia pea mo Kalaisi ʻi he kolosi, kae fakangata ʻa e pōpula hotau sino angahala ki he angahala. Ko e fou e vai e papitaiso, ko e hanga ia ʻo fakahā ʻe kāinga, ko e kaungā kau fakataha ʻi hono tuki faʻo pea mo Kalaisi he kolosi. Pea ʻoku ou loto ke hanga ʻo fakatokangaʻi mai e foʻi lea angahala. Ko e foʻi lea angahala ko ena ʻoku tuʻu ʻikai tokolahi ia. Singular ʻene tuʻu ʻana. Pea ʻoku ʻikai ke talanoa ia ki heʻetau fai angahala, action. ʻOku talanoa ia ki he principle ʻo e angahala ʻi heʻetau moʻui. Kapau te ke ʻalu ki he vahe 7, te ke hanga ʻo fakatokangaʻi veesi 14 tau ki heʻene ʻosi, ʻoku talanoa ia ki he principle ʻo e angahala. Talamai ʻe Paula, mahalo ko e veesi 20 pehē ʻe Paula he vahe 7, ʻoku ʻiate au ʻa e angahala, ʻoku nofo ia ʻiate au. Pea ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e veesi 6. Kapau leva kuo tuki faʻo au fakataha pea mo Kalaisi ʻi he kolosi, kuo fakangata ʻeku pōpula ki he angahala. Teʻeki ke fai angahala pē. Ka ko e pōpula ko ē ki he angahala, ke hanga ʻe he angahala ʻo puleʻi e moʻui ʻe kāinga, kuo soʻo ia. Veesi 7 fakaʻosi mai ki ai, ē? He ko ia kuo mate, he ko ia kuo mate, kuo ʻataʻatā ia pea mei he angahala. Ko ia kuo fakapapauʻi heʻene moʻui ʻoku pekia fakataha pea mo Kalaisi, pea ne fakahā ʻi heʻene ʻalu ki he vai ʻo e papitaiso, kuo ʻataʻatā. ʻOku mālie e foʻi lea ʻataʻatā. He ko e foʻi lea fakaʻataʻatā, ʻoku ʻasi tuʻo tolu he vahe 6 pē. ʻI he vahe 6 pē. ʻUluaki ʻasi pē ena he veesi 7, toe ʻasi he veesi 18, toe ʻasi he veesi 22. ʻA e foʻi lea ʻataʻatā pe ko e free in English. ʻAsi tuʻo tolu ia. Ko e meʻa ʻoku mālie ai. Ko ʻene ʻasi ko ē he veesi 18 mo e veesi 22, foʻi lea tatau pē ia. He lea ko eni ko ē naʻe liliu ai e Fuakava Motuʻa, ʻa e Fuakava Foʻou. Ko ʻene ʻasi ko ē he veesi 7, ʻoku kehe ia. Neongo ʻoku tatau he fakatonga, neongo ʻoku tatau he fakapālangi, ka ʻoku kiʻi kehe he lea ko ē naʻe liliu ai. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki he veesi 7, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko eni, tohi ʻa Ngāue vahe 13 pea mo e veesi hono 39, ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e justify, fakatonuhia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻe kāinga. Ko ia, kuo ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻene moʻui kuo mate pea mo Kalaisi. Pea ne hanga ʻo fakahā ʻaki ia ʻa ʻene fou he vai ʻo e papitaiso, kuo fakatonuhia ia mei he angahala. Ko e pole ia kiate kitautolu he fonongaʻanga ko eni ʻe kāinga. Ko e fou he vai ʻo e papitaiso, ko e tuʻutuʻuni ia ʻa Kalaisi. Ko ʻete hanga ia ʻo fakahā ki māmani, ko ʻete hanga ia ʻo fakahā ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko ʻete tali ke te pekia fakataha pea mo Kalaisi. Pea kapau leva kuo te tali ke te pekia fakataha pea mo Kalaisi, tā kuo pau ke te toe tuʻu kita pea mo ia. Pea ʻoku fakahā ia ʻete toe tuʻu mai ʻi he vai ʻo e papitaiso. ʻOku ou kole ki he siasi ke mou kātaki ʻo hiva mai. 325 himi, ko e ʻofa ko e tuʻunga. Ko e ʻofa ko e tuʻunga, ē? Kātaki pē punake, maʻu pē foʻi hiva ko ia, pea kātaki ʻo hiva pea piano mai pē. Kiʻi fakatokangaʻi mai e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Tohi ko ena ʻuluaki Kolinitō vahe 15. Ko e angahala ʻoku tāmate ia. Ko e angahala ʻoku tāmate ia. Pea ko e mafai ʻo e angahala maʻu mei fē ia? Fakamafai ia he fono ke tāmate. Ka ko eni, talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko ia kuo mate fakataha pea mo Kalaisi, fakahā ʻaki ʻene fou he vai ʻo e papitaiso, kuo pau pē ke toe tuʻu ia fakataha pea mo Kalaisi. Pea kapau kuo fakapapauʻi ho loto ʻi he efiafi ni ke ke kau fakataha he toetuʻu ko ia, pea fakapapauʻi ai ho loto ke ke fou he vai ʻo e papitaiso ʻapongipongi, Piula, ke fakahā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻoku ke kau fakataha pea mo Kalaisi. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa ki ʻolunga. Naʻe faingofua pē kiate ia, fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Naʻe faingofua pē kiate ia ke fou ki Kalevale. Naʻe ʻikai ke ne fakakaukauʻi ʻe ia ʻa ʻene moʻui, ka naʻa ne hanga ʻo fakakaukauʻi koe. He ko hono finangalo ke ke moʻui, koeʻuhi ko e puleʻanga. Ko e meʻa naʻa ne fai he kolosi ʻo Kalevale, ʻe kāinga, naʻe mole ai ʻene moʻui. Ka ko e meʻaʻofa pē. Ko e meʻa ia ʻoku akonaki kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, kāinga. Kapau ʻoku hounga ki ho loto ʻi he efiafi ni ʻa e ʻofa naʻa ne hanga ʻo fai, ʻo ke maʻu ai e meʻaʻofa ko e moʻui taʻengata, ʻe kāinga, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa ki ʻolunga. Kole pē ki he kau ʻeletā, Faifekau, tuʻu mai he tafaʻaki ʻo e talavou ko ē. Teʻeki taimi tau tuku e hiva, mai mafu hiva ta. ʻOku ou ʻoatu pē fakaafe he efiafi ni kāinga. Ko e ngāue naʻa ne hanga ʻo fai, ko e ngāue fakasevāniti moʻoni. Talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula he tohi ʻa Filipai. Neongo ko e ʻOtua ia, ka naʻa ne liʻaki ʻa hono ʻOtua. Naʻa ne liʻaki hono masani, koeʻuhi naʻa ne hanga ʻo fakakaukauʻi mai koe. Koeʻuhi ko hono finangalo ʻe kāinga, ke ʻoua naʻa ʻauha ha taha, ka ke tau maʻu kotoa pē ʻa e moʻui taʻengata ko e meʻaʻofa. Neongo naʻe mole ai ʻa ʻene moʻui. Pea kapau ko ho loto ia ʻi he efiafi ni ke ke tali e fakaafe ko ia ki hoʻo moʻui ʻe kāinga. Pea ke fakahā ia he ʻao ʻo e kakai tokolahi. Te ke pekia fakataha pea mo Kalaisi. Pea te ke toetuʻu pea mo ia ʻi he moʻui foʻou. ʻOatu e fakaafe kiate koe he efiafi ni. Lata ko e meʻa ki ʻolunga. Pea kapau ko ho loto ia he efiafi ni ke ke fou he vai ʻo e papitaiso ʻapongipongi, ke ke hanga ʻo fakahaaʻi ai. ʻOku ou hanga ʻo fakaafeʻi koe ke meʻa hake ki ʻolunga. Te ata? Ne hanga ʻo fakapapauʻi hono loto ke ne tali e ui ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui kāinga. Moʻui taʻengata ʻoku ʻaʻau ia. Ko e meʻaʻofa pē. Ka naʻe mole ai ʻa ʻene moʻui. ʻEne tukuange ʻa e langilangi pea mo e ngeia koeʻuhi kae fakamoʻui koe pea mo au he efiafi ni. ʻIkai ke fuoloa. Lotu ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ho loto ke ne hanga ʻo tongia koe. Ke ke houngaʻia ʻi he ʻofa kuo ne hanga ʻo fai ʻe kāinga. Fonongaʻanga ko ē te ke hanga koe ʻo ʻiloʻi, ʻoku ʻikai te u laveʻi ʻe au. ʻOku puli e kahaʻu ia meiate kitautolu, ka ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Naʻa ko ho faingamālie pē ia ʻi he efiafi ni ke ke tali ai ʻa e ongoongolelei kiate ia. Sai, mālō ē. Tuku muʻa ke u ui atu e kiʻi talaloto fakaʻosi ko eni, ke fakaʻosi ʻaki pē ʻo fai haʻatau lotu. ʻI he 2010, 2009, ko e lolotonga ngāue ʻi Mizpah. Pea lele ʻemau kiʻi ʻevangeliō pē, pea ko ʻeku lea pē naʻe faʻa fai ki he fānau ako, fānau ako, neongo ʻoku mou kei iiki, ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa homou kahaʻu. Ko e hala ʻoku tau fou ai, ʻikai te ke lavelave ʻilo ʻe koe. Tuʻo fiha pē, lele pē ʻemau ʻevangeliō mo fakamanatu pē kiate kinautolu. Fakamanatu pē. Fai ʻemau kiʻi papitaiso pea papitaiso hoku foha ai. Papitaiso ai ʻa homa foha ai ʻi he taʻu ko ia. Tīsema 2009, ʻi he lavea naʻe hoko kiate ia. Pea mau lele atu ai 2010 ki Nuʻusila. Mole ʻene moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi he naʻa ne tali ke fou he vai papitaiso. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e hala fononga. ʻIkai ke tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻapongipongi, hengihengi ʻaho pe te tau toe ʻā pe ʻikai. Naʻa ko e faingamālie pē. Kapau ke loto, pea fakapapauʻi ho loto ke ke tali ʻa e feilaulau naʻe fai tā tuʻo taha koeʻuhi pē ko koe pea mo au he efiafi ni. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa ki ʻolunga he efiafi ni, kimuʻa ke u toe fai haʻatau lotu. Fakafetaʻi. Ko ia pē? Pea te u fai pē haʻatau lotu, ē? Tau lotu. ʻI lelei, mau hanga atu he pō ko eni ki he ʻAfiona. Mau fakamālō atu. Faingataʻa ke lea homau ngutu. ʻIkai ke malava homau ngutu vale ke fakamatalaʻi ʻa e ʻofa kuo ke hanga fai. Mau fakamālō pē ki he ʻAfiona. ʻA e faingofua kiate koe ke ke liʻaki ʻa hēvani, koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻoku ʻi ho loto kiate kimautolu. Mau fakamālō atu e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he loto ʻo e talavou ko eni. Pea mau fakamālō atu e ngāue ʻa e ʻAfiona ki he loto ʻo e kau ʻaʻahi, kau mai kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange ʻEiki ke hoko ʻa e fili kuo ne hanga fai, ko e fili fisifisimuʻa ia mo e mahuʻinga taha ia kiate ia. Ke ne hanga tali ʻa hono ʻEiki pea ke fou he vai ʻo e papitaiso. Koeʻuhi pē Tamai, ko e fonongaʻanga ko eni ʻoku ʻikai ke mau ʻilo e kahaʻu. Ka ʻo kapau ʻoku mau tali ʻa Kalaisi, kuo fakapapauʻi homau ʻapi, ko e ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteu. Tāpuekina mai faifekau pea mo e toenga ʻo e siasi ʻEiki. Fakamolemole ʻemau tōnounou kotoa pē, ko ʻemau lotu ia pea mo e kole he efiafi ni, huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē kau hiva ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi, ē? Ko e kolosi ʻo Kalaisi, moʻuiʻanga eni. Ne ne ui ki he māmani, ko au ko e moʻui. Ko e kolosi, ko e kolosi, ko e kolosi, te ne tali koe ʻi ai. Sīsū taki au ke u ofi, ofi ki he kolosi. He ko ia pē hoku haoʻanga, haoʻanga he fononga. Ko e kolosi, ko e kolosi, ko e kolosi, te ne tali koe ʻi ai. Ko e kolosi, ko e kolosi, ko e kolosi, te ne tali koe ʻi ai. Moʻoni ʻaupito e Saame kuo mau fanongoa he efiafi ni. Ko Kalevale pē taha ʻa homau ʻamanakiʻanga. Ko e lotu ia pea mo e tautapa ʻo e efiafi ko eni ʻEiki, ʻoua naʻa mahuʻi ia mo homau loto ʻa e feilaulau naʻa ke fai tā tuʻo taha koeʻuhi pē ko kimautolu. Ne ueʻi ai pea ne liliu ai kimautolu ʻEiki ke mau fai ha ngāue lelei, koeʻuhi ke langilangi ai ʻa homau ʻEiki Huhuʻi. Tāpuekina mai faifekau pea tāpuekina mai kimautolu hono kātoa ʻEiki. Fepoupouaki ʻoku mau fai koeʻuhi ko hoʻo ngāue. Tuku ke mau fakafoki e langilangi pea mo e ngeia kotoa pē ki he ʻAfiona. Pō ʻoku ʻamanaki ke mau fonongaʻia, tuku pē mo Tamai ke tau feʻao pē pea mo koe. Mālōlō lelei homau matelie, hanga atu homau laumālie ke mau kai pea mo inu ʻapongipongi na pea mo hono ngaahi koloa folofola. Tali ʻa kimautolu ko hoʻo fānau fakakātoa ʻemau taʻekakato. Lotu ia pea mo e tautapa ʻo e efiafi ni. Huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.